Hola, hace viento. Pero espera, un minuto. ¿Sabes qué? Hace 3 semanas que mi perra tiene cachorros. Sí, yo me interesé tanto que les voy a mostrar este gráfico de un recorrido por la vía de los cachorros. Ay, viento, Milo. Oh, que no nos agarre que no nos agarre el viento, Milo. El viento, Milo, es cuando hace mucho viento y es el peor momento para ponerte una peluca. Momento para ponerte una peluca. Lo que le puedes hacer era tu peluca. Y a mi papel. Y aún peor es si esa peluca está hecha de papel, como mi hoja. Es por eso que os voy a explicar. ¡Ah! ¡No! ¡La hoja! Finalmente. El primer estadio, el más pequeño, él ve un mes. En esos periodos, el cachorro, el pequeñito, es un bebé aún. Solo se preocupa por beber de su mamá, como yo decía como era niño, y descansar. Qué viento tan refrescante. Y luego hay un infante. Curiosidad es su segundo nombre. Él se acumula a todos lados. El desarrollo miedos fácilmente, pero aún un mira a todos lados y olfatea a todo a su alrededor. Es el cachorro juvenil, el más fiel de todos, porque camina por ahí, es pequeño, porque camina por ahí, sí, él tiene 8 meses, es cuando tiene 8 meses, así que calculando 8 por 7, 56 meses, lo que es por lo menos 5 años. Yo tengo 8, para que saben bien, pero es una etapa bien para alguien. Porque los perros parecen ser prodigios, lo que sea. Los adolescentes vienen cuando tienen en un año. Año, lo que significa 7 años. Yo también traspasé eso, así que soy un adolescente ahora, lo que sea. Y ahora, lo que sea, multiplicar eso por 14 y en 6 años yo ya voy a ser adulto. Porque la mayoría de los perros suelen madurar en 2 años. Y hay algo que saber sobre eso. Y es que si tomamos eso en cuenta, yo no tengo la bola de cristal, pero mira qué manada de pájaros solo voló por mi cabeza. Ahora volvemos a la etapa adulta, a la etapa donde
donde es de las 40 en 28 o años humanos. Y otra, ajuste enfrente. Y en cuanto a eso, el tiempo, la edad, bueno, los perros pues suelen madurar cuando tienen alrededor de 44 años. Eso es como los humanos dando luz a 28 años. A la edad de 28. Multiplicamos eso por 2 y a la edad de 56 los perros 56, o mejor dicho 8, los perros ya son señores. Yo me consideraría señor cuando sea 56 o lo que sea. Pero ahora vayamos más lejos. Más lejos. Voy a calcular. Soy una calculadora humana. Estoy pensando por un rato. Bueno, cuando tienen 72, si usted tiene 72 años cuando es ya un ancianito, entonces usted los ve, dividiría eso por 7. Te tendrías 10. Sí, los perros suelen, a los 84 años adultos, los perros ya son 12 por 7. Déjame calcular. 12 por 7, 12 por 7, 12 por 7, 12 por 7, 12 por 10 por 12 por 7 es 84. Así que cuando tengas 84 años, ese es el equivalente de dividir por 7, tendrías 12 años. Eso es la edad de un anciano. Pero hay aún mayores. La edad de récord de los labradores. Ahora vayamos a los 15 años. Edad de récord para labradores. Mi perra es labrador. Y si multiplicamos 15 por 7 es 105. Y es cierto que hay algunos humanos que ni siquiera llegaron a tener esa edad. Así que es tiempo récord. Pero la mayor edad de un labrador es equivalente a a un humano llegando a vivir a 175 años de edad. Lo cual es prácticamente imposible, ya que lo más viejo que un humano había llegado a ser en la historia, solo 122 años. Y eso es todo por hoy, televidentes. Hasta luego. Aún si ese fue un episodio largo. O de Aprendiendo con Tante Gómez. Adiós.